Okay, okay. Thangboi Studio kalhung hon tan. Amna hoi la te Muldung la mana. Sei. Sei la khat khum ding hin, Mamkhosei la khat khum ding hin. No mask, no entry. No mask, no entry. Why didn't you wear the mask here? Oh, Thangboi, nom na. Okay, Thangboi, come on. Sa, acting na chim ne. No, zubei ga word te. Ga ke sa te. Tuni hi, Sesei la khat houbung la thah khat akhum kit ding hin. Thisan Loipi, this is the musician. Hey, kin single kan. Ai lo lo, oh, ai lo lo. Mi su flop thi me ka ti cho Thangboi he. Musician Thangboi le singer Mamkhosei, Machei Chei, hung kipan hon de hitan. All the best. Hung kipan hon de mo en bol do hon lang. Ni lha le khum de hiting hung kit tan te na. Thangboi. You can start. All the best. This is Thangboi new studio. Thangboi na studio min ipi ham? Thangboi HN Studio, amun hi ipi tare Thangboi? Ilimun Demmang veng kom hoi hi. Nai cha hin. Adei dei contact number dei deu le kei koma na kisei thei u. Chulai hi nom ta kisetar hin studio nom sial, na va sial hin. Yes. Sun hi sa val an tin na. Jan le nom tah in ka khum lau te. Hello. Ka demo na bol le chu la. Lai thi kit. Ha, sabit. Post.